Hung la hung ni to. Naosen a imu nom sel nalai. 2025 Good Friday, Easter Sunday program hi L Gamnomjang KBC Central Church a kamangin. Tukum chu Good Friday tuma revival program toh mantha ding ti hi houbung ho tohgon ahin, chea chun kachen, katu khah lou, kei a dinga jong katu masatna pen, ka program sunga mi thina, hitobang kan tuna hin, kei jong nom kasapon, igel lai le hin, hitobang akitu ji teng le, ilungsunga hin kikholna ahilou le, thil tamtah akigel jin. Kei jong hi kalungin ahet ji ham kahepon. Kache masanga konin kihong theilou. Madang program kache toh kilou lou khat hin kaumin. Mihem hi thil ito ding hi lungin jong ana het ji khat aumin. Chuchu hi dan ahi. Tarik 17 chu Lhunkim jan a kaman u ahin. Lhunkim jan pung 5 makhai ha thu kasei chai ti chu kaikhom kikhan hin, mi ahung thi in. Athipa jong gollhang chapang cha ahin. Nom kasapon. Ahinlah jan chun kagih khovah in L Gamnomjang a. Ajingin thi upna kin a chun kapangin. Amaho jong hung kichon lut thah ahi jeh u chun, houbunga jong min ana pelut man lou le, khosunga jong chencha ana um man lou khat in aumun. Hiche vuilimna ding program a chun katouvin. Ahile kei hi phat ahung sot phat chun kalal tan. Kahung kile in, gihdan kit thei hijongle kei in langa che tange ti chun, lamkai hon tarik 18 ni loupi Good Friday ni chu mithi long a um phat chun, hiche ni chu kasuti tauvin na. Thi upna kin lam joh a kana kiseimo, ana kiseimo uvin khomite ho. Hijeh chun kaikhom ima um thei tapon. Kei jong in lama gih dingin, in lama um dingin kahung tan. Ajing tarik 19 in revival program chu kasut jom uvin. Revival program kasut jom un Easter Sunday janlhah a chu program kichai ahin. Mi ahung thi jeng bang chu lunggel anom pon ahinlah ken kaseina chun. Tuchung lamkai hon speaker a agon u hi mi ni kei kakithopi dinga khat toh ana gon u ahin. Mi ni houbung lamkai hon agon ahin, hinlah Pathen in mi thum agong e, khat chu athipa chu ahi. Ajeh chu mithi hin thu asei. Ipi asei ham itile, mitin ithi diu chu aman ihetsah u ahi. Koima thilou ding i um pouvin, lhana kivui lou thei jong ihi pouvin, ikivui tei diu ahi. Hichun thina hi ipeldoh theilou, ijamdoh theilou nau galmun khat ahi. Hijeh chun Psalm number 19 chang 12 chun, kachih theina diuvin kahinkho chom jiu neihil un atin. Hichun Pathen in ichih theina diuva hinkho chom ji hi mithi ho chunga eihil u. Chua chu thuhilpa in, golvah in alhah sangin lunghemna in alhah aphajo e, ajeh chu mitin in athi ding nikho sumil louvin aum thei e atin. Ken kathuseina hoa, Christmas chu imu imu lou kihelou, ahivangin kigong ji. Thi vang chu ithi teitei ding hi a, ahivanga kigong lou chu adih pon. Thi dinga ikigot ding ahi ti ho hi kasei jin. Hichun tuchung Elgam Nomjang a mithi um jong hi, ama jong hin nasatah a thu asei ahi jeh chun, nikhat chu kaikhom umlou vangin thu chu thiplou, revival program chu thiplou ahi tin kasei in. Hi jong hi ahi. Hichu hin camp program ho iche ji tengle, camp jou ahi. Amiho chu ipi agel jiu chu kahepon. Athusei khat a kiche ji ahi jeh hin, thuseipa hi camp kichai le hin akilal lheh jin. Camp sunga hin ithanop jeh ham ti ding ham ahiloule, bol ding toh ding imabana um ahi jeh chun, counselling a hung ho boipi angaiyin ahiloule, houin kaina dinga kigot angaiyin ti ho jeh chun alou theilouvin akiphal jin, akijou jin a. Camp kichai hile, nasatah in ina hung hong intin, hung kilal ji khat hi aumin. Hiche phat le hin itha kidona in ichate apangin, tulai didi hi kei janlhah kanao, naosen kamu chu kahal in na, chapang hi imu le kikipah in. Hiche a jong hi Bible a Jesu Christa in chapang ho toh nabah diu ahi ti jong hintin. Chapang banga thil sanglou chu, vana lenggam chu chapang ho thil san banga isan ding ti ho asei in. Itha akidu in amaho imu tengle, ahinla lalna hi asang jin, camp a thusei, Pathen thu hi agin, Pathen thu hi nasatah a mihem lungsung jong khel thei le nasatah a thilbol thei ahin. Eitobang mi lhasam, chonsetna lhinlelna dimset, hiche hin Pathen thu hi bang mantam le Pathen thu hi bang gih kiphong kiti chu kilal mama ahin. Hichun camp kichai phat le hin akilal jin. Tunia kasei nom pen, tuchung camp kachena ahin, kei a dinga akhatna ahin, hitobanga mithi katona ti chu program kipat nilhah a mi hung thi ti chu, hitobang ho hi, kei jong neokhat kahin hetsah ahiloule kakikoitup nom jeh a chu video kasem ahin. 2025 Good Friday, Easter Sunday ahin, lhunkim nin kakimang uvin, chule ajing tarik 18 chun ani loupi, Good Friday ni loupi ni chun thi ka-up uvin. Chule tarik 19, 20 chun hiche revival program chu kasut jom kit uvin ti chu kakikoitup nom jeh a kahin bol ahin. Kakipah in, itaonau jal in kachanu jong adam selsel in, phat khat tengle ken jong chapang hi ivet jongle kive ni lhumlhum thei khat in aumin. Achu kei jong ama mong mong kavetsahna phat kahin nei ding ahin. Ken chapang naosen hi kavet nom jin. Hichu nangho jong namu nom diu katahsan in kahin vetsah ding ahi. Jingkah hin nao neite chu lai lupna um ahin, lai kalup u, chuchu kahedoh. Koitup ei, tulai hi. Tulai hi nucha teni eimu in. Naosen a imut nop dan chu kahin vetsah ding. Kanao hi lungset set, hom thotho. Kanao hi kalungset. Kangai hi chu me. Mai kangai. Camp ka um a jong. Ama hi ngai um. Naosen hi ngai um a um. Hei, ahung chan e, ahung chan e. Akhah lou jeh a khu aum chan hi nanghon nahet thei lou hin. Ahung khah tengle, ivet nai le, amu ajat jat bol intin, abang le amit lang khat sing, amit lang khat hah. Abang le ana jong hung chet jap. Abang le lu hin hei jap. Vet nom a um hi ahah phat le kahin vetsah diu hi kanao hi. Tuni hi amin sahna ding ti chu, amin phuna, amin phondohna khat na kaman diu, kelcha khat kaneh diu hin, kelcha khat kathah diu. Tuna hi, hiche hi, khulang hon school kai ding ho, ayou lah lah kit, apeng lah lah kit tauve. Ama hung school hung kai phat le ta hung peng lah lah de. Apha e, tuchung camp kachena report ti chu ana um khalou, hitabang kitoh khalou. Lhonkim ni jan a mi hung thi ti bang hi kitoh lou ahin. Chule, jike a dinga Lhonkim ni jan a mithi apatna, chule, khatvei jong chu Leijang khopi a, hiche i komchau Leijang khopi KBC Church a jong kakimangin revival program a chun, achai ni jan ding chun phat khat maimai kalu ding vat ta. Thu jong achaina khatvei maimai kaman ding vat ta. Hiche Sunday ni jan chun nilhah lam tiu te, houin kaikhom masang chun mi ahung thi in. Hiche teni hi kei a dinga, kathusim a sumil mo ding khat ahi a chu kahin koitup ahin. Mang tan tin, hitabang ho hi ajeh chu khatvei chu apat nilhah a, achai nilhah a ana thi ahin. Kaikhom khat maimai vatna thi. Chule tu chunga hi L Gamnomjang KBC Central Church a ahile, khatvei maimai phat kaman jou a thi na. Hiti hi ni hi sumil mo ahin kathusim a hi a chu, kachena, thu chu neokhat kahin sei ahin. 2025 Good Friday, Easter Sunday. Hiche a hin kei a dinga kathusim a sumil mo khat in program pat ni jan in mi ahung thi e ti chu. Ti chu kahin kikoitup ahi e. Damsel a kimuto kit kah a isei uvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.